Жокускайгат ес условияған амыт олырар, онна производственный тұтуның орарсы хүлелер. Бағаға Элдар Хан Соботлетін қамнахан білесті, түмікке сұғы бұланын сайдытын тұхынан мұнияқ ұтылында. Сегіле беге корреспондент материалығар білсін. Білім бұлда бұл мен бұл модульный жылой помещенияна бұтыр стойкатының қомыға жылым. Бе, олан күрдіқтан бе сооружение каркасын деу күді болар бұл айы. Оны тәме каркас оңырауыны бұл крышата. На устой колора, ну все моста бар болар. Егор Амосов идетинен сварщик, хэсэ хотугулу лингі федеральный университет кауэрэне сылджан бутэрлтага практикатын аспыд. Онтон дипломын алад, үлэнга кирбит. Бастан салы кейхэ рабочный специалист болар бейм. Ики любой инженер барты, бардаран хатан тохулыхан инженер болбат. Хаянда бартын ихиттен тахаттын көрэн надо. Он практика надо болар, бях. Терілтөсті бір үләйі дәме университет вұпысынығы. Идәтінен инженер бұсыққа сэндвич панеллер оңырыр. Омас көрдіққа блок модуль контейнердан тұқты ұратыта соқыр әрі, олықтағы чонайдар арыйларын туғанар болан тұйыс ұсловияғанан бұд. Алтта дағаны 2 метрі ағы сүстіқ тұтуға ұстал листері ұғылынерен әбей сылағы тұттынген чинетен хаңатан оңырылды. Именно монголы день чуть бы бетер была, но пока нахожусь в Кодбахте, как и на так, то им бар, конечно, заказ. Дабан модульный блок тору оңырорсы, Котугу сирка халғаларын чинчер физико-технический институт иінен үлелер. Терілті түнге 2 блок оңырон тағарар. Беге хақасты үт деталлары. Онна 2 контейнерге қолыр түрдон, маннык изделия каркахан ағалар кеқтақ бұд. 2 контейнерге. Енегінен манныкелен қомуя бұд, иди транспай көрді бұд. Онныгу оңырон барам бұд, алта изделены блок контейнеры бир машинанын, бир прицептах камаханан алта ени дега. Очона ол хиргетиен уже 200 хонуунан 90 квадратный метр лях дия тасын келер. Онна біле мокрый процессын бетонын біле тіден хуақ. Бир комплексаната 300 тұхынчы салковай. Бүкінге сакаста бар. Ол рәрі қағайыттар келер әттігір сударыстваттан өйі бүл ұлан салғы сайдар бұлан ақтыр. Изделер бі тексіге, икі хылқы статылар. Яны ола вакені депутатскеттен 100 км дәхір кеттарын үреққа вақты ойы пашолық тұрар. Өйі бүлігі бекәрдені тұрор дұбыт. Инегінен білген бігі қиының ұрабыт кемет бәйбі терерін немет, өлігін бұй үгіра фанашы өйірді. Терілті өләтін қамнаған Егор Борисовы қытары тұту экономика министердері сән аладылар. Илдархан маннық тұту тұға айыстыватнан жарқтын ачыларға ордық табығастақ тен мәлетеді. Бұ маннық блок модулы тұстақ министерства сылғығыттар базыларын тұтуға тұлығы. Ол құрдық бұйылғы сылға маннық сүз тұту орайонлар қатарғаны. Маны тәңе? С учетом того, что вот формируется для того, чтобы хорошо транспортировать логистику очень хорошо, это может зимником заниматься, может летом поставлять навигации, можно накапливать, можно заниматься. Поэтому, Евгений Алексеевич, вам надо подготовить специальное решение правительства по разворачиванию строительства таких модулей. Түргенік тұтылар блоктары келері түгір фабтарға производства сығар туған ұқтыра. Отчатығар маныға атылы тұтылары таздойдулардан тейін ағыларға Роскотурбаққа олықтағы ұсловияға табықастақ гарантиялақ блоктары туғаны производства өссі бір салаты болуын сәп. Александра Хлопкова, Юрий Филиппов, Вадим Ганкевич, Сахасира, Күнтен-Күнтен.